Сэмэн Ноҕоруодап сүүрбэһис үйэ саҕаланыыта үрдүк үөрэх кыһатыгар чуолаан саха тылын хаапыдыратын арыйар туһунан туруорса сылдьыбыт эбит. Ол дьэ туруорсуута 1939 сыллаахха кэлэн бу биһи үөрэхпит кыһата арыллан туолбут эбит диэн саныыбын. Аны туран Өксөкүлээх Өлөксөй биир бастакы бу саха тылын учуутала буолар. Кини этэн аһарбыта баар бу таптыыр сахам тылынан үөрэтэн өссө онон хамнастаныахпын сөп эбит диэн курдук үөрэн-көтөн туран ахтан аһарбыта баар. Аны туран Былатыан Ойуунускай 1935 сыллаахха саха тылыгар учуонай степенин ылан турар. Инньэ гынан бу ааттаабыт улуу дьоммут үлэлэрэ-хамнастара бу биһиги сахабыт салаата арылларыгар биллэн турар тирэх уонна төһүү күүс буолбута диэн этэбин. Уонна кинилэр дьыалаларын биһиги халҕыы сылдьабыт диэн өйдүүбүн. Тоҕо диэтэххэ, Эбэн Ноҕуруодап да буоллун, Былатыан Ойуунускай да буоллун, саха тылын чинчийбит учуонайдар, оттон Өксөкүлээх курдук дьоммут саха тылын учуутала буолаллар. Биһиги итини салҕыы чинчийэммит, үөрэтэммит, бу баччааҥҥа диэри кэллибит дии саныыбын. 1922 сыл атырдьах ыйын 12 күнүгэр Саха сирин киин ситэрилээх комитета республикаҕа үөрэх тэрилтэлэригэр саха тылын оскуола сүрүн биридимиэтин быһыытынан киллэрэргэ уонна үөрэтии тыл оҥорорго уураах таһаарбыта. Онтон ыла саха оҕото төрөөбүт тылынан үөрэнэр дьолломмута. Башкортостаҥҥа, Татарстаҥҥа АХР-игэр үрдүк үөрэҕи тэрийэр туһунан уураах таһаарбыттара. Ол уураахха олоҕуран АХР-игэр 34 сыллаахха Эдэгиэйикэ үнүстүтүүтүн тэрийэргэ быһаарбыттара. Саха сиригэр үрдүк үөрэх аана 1934 сыллаахха алтынньы аҕыс күнүттэн аһыллыбыта. Оччотооҕу кэм сүрүн кыһалҕата Сэбиэскэй Союзка култуурнай революцияны түргэнник олоххо киллэрии этэ. Онон дойду үрдүнэн учууталлары бэлэмнээһин соруга турбута. Саха сиригэр тыл учууталларын саҥа тэриллибит бэдэгиэгикэ үнүстүтүүтэ, учуутал үнүстүтүүтэ уонна бэдэгиэгикэ РФА-га бэлэмниэхтээҕэ. Саха уонна нуучча салааларын тэрийии туһунан РСФСР наркомпроһун 1934 сыл муус устар икки күнүнээҕи уурааҕа тахсыбыта буолан баран, нуучча тылын учууталларын бэлэмнээһин 1935 сылтан, оттон саха тылын идэлээхтэрин үөрэтии 1939 эрэ сылтан саҕаламмыта. Хойутааһын сүрүн төрүөтэ үөрэтэр учуутал уонна үөрэнэр устудьуон көстүбэтиттэн буолбута. Маныаха Лука Никифорович Харитонов саха салаатарылларыгар төһүү суолталаах киһи буолбута. Ол курдук кини 1939 сыллаахха Ленинград куоракка саха тылыгар сыһыат категорията тиэмэҕэ кандидатскай диссертациятын көмүскээн, Бэлэкэйкэ үнүстүтүүтүгэр саха уонна нуучча тылларын мэтиэдикэтин үөрэтэр учууталынан анаммыта. Оччотооҕу кэмҥэ тыл үөрэҕэ тыл уонна литература бакылтыата диэн бииргэ сылдьара, саха салаата уонна нуучча салаата диэн идэлэр араарыллаллара эрээри, киирэр устудьуоннар бирикээстэрэ арыт араарыллан, арыт биир испииһэккэ суруллан баран, кытыытыгар саха салаата, нуучча салаата диэн быһаарыллар этэ. Аны үөрэххэ ылыы бирикээһэ билиҥҥи курдук биир кэмҥэ буолбакка, үөрэххэ киирээччи көстөрүнэн тахсан иһэр эбит. Саха салаатыгар үөрэтиини тэрийии уустуктардаах этэ. Бастакы сылларга учуутал тиийбэт кыһалҕата эмиэ баара. Холобур, Суруйааччы Николай Заболоцкай устудьуоннуу сылдьан үөрэтэр үлэҕэ эмиэ кыттыбыта, саха литэрэтиирэтин устуоруйатыгар лиэксийэлэри аахпыта. Маҥнайгы уон сылга саха тылын уонна литэрэтиирэтин учууталларын учуутал үнүстүүтүгэр бэлэмнээбиттэрэ. 1941 сыллаахха сэрии буолан, устудьуоннары кылгас болдьоххо суһаллык бэлэмнээн оскуолаларга ыытарга күһэллибиттэрэ. Лука Никифорович Харитонов кэнниттэн саха тылын уонна литэрэтиирэтин хаапыдыратын сэбиэдиссэйинэн 1946 сыл бүтүүтэ саха тылын даҕааһын ааттара тиэмэҕэ Ленинград куоракка кандидатскай диссертацияны көмүскээбит Никита Спиридонович Григорьев үлэлээбитэ. Кини эмиэ Лука Никифорович Харитонов курдук саха тылын оскуолаҕа үөрэх кинигэлэрин ааптардара буолан, саха салаата сайдыытыгар биллэр-көстөр суолу-ииһи хаалларбыта, учуутал быһыытынан устудьуоннар убаастабылларын ылбыта, 1962 сылга дылы хаапыдыраны салайбыта. Кини саха тылын сомоҕо домохторун чинчийбитэ, 1974 сыллаахха саха тылын сомоҕо домохторо тылдьыты таһаартарбыта. Хаапыдыра сэбиэдиссэйинэн кылгас болдьоххо Георгий Афанасьевич Никифоров үлэлээбитэ. Кини үлэлиир сыллара хаапыдыраны омугумсуйууга буруйдуур уоттаах охсуһуу кэмигэр түбэспит буолан, үлэни кэскиллээхтик тэрийэргэ олус кытаанах буолан биэрбитэ. 1962-68 сылларга итиэннэ 1977-90 сылларга. саха тылын уонна литературатын хаапыдыратын сэбиэдиссэйинэн Николай Климович Антонов үлэлээбитэ. Уопсастыбаҕа уопсай классовай уонна национальнай сойуолааһын тыына уҕараабыт кэмэ буолан, Николай Климович үлэтэ чэпчээбитэ, 1905 сыллаахха саха тылыгар ааты үөскэтэр сыһыарылар тиэмэҕэ кандидатскай, 1973 сыллаахха саха тылын историческай лекцията тиэмэҕэ докторскай диссертациялары көмүскээбитэ. Саха тылын уонна литературатын хаапыдыратын уһуннук бэрэпиэссэр Николай Демьянович Дьячковскай салайбыта. Кини үлэлиир кэмигэр хаапыдыраҕа саха тылын уонна литературатын бастыҥ исписэлиистэрин түмэн үлэлэппитэ. Николай Демьянович Дьячковскай үлэлиир кэмигэр хаапыдыра бастыҥ устудьуоннарын стажировкаҕа ыытан аспирантураҕа үөрэттэрии үгэһэ олоҕурбута, тыл, литература, история научнай чинчийэр институтун билимҥэ үлэһиттэрин ыҥыран лекция аахтарыы кэҥээбитэ. Ол курдук, бэрэпиэссэр Евдокия Никитина Коркина, дассыаннар Михаил Спиридонович Воронкин, Петр Алексеевич Слепцов, ону таһынан Егор Иннокентьевич Оконешников, онтон да атыттар устудьуоннарга билиилэриттэн бэрсэр буолбуттара. Киин университеттан биллэр тюркологтар Джалил Гениятович Киекпаев, Владимир Михайлович Наделяев, Иван Андреевич Андреев, Мирхватых Закиевич Закиев, Диляра Гарифовна Тумашева, Елизавета Ивановна Убрятова, Валентин Иванович Рассадин ыҥырыллан устудьуоннарга анал куурустары, учууталларга лекциялэри аахпыттара. 1991 сыллаахха саха тылын уонна литэрэтиирэтин холбоһуктаах хаапыдыратын тиһэх сэбиэдиссэйинэн доцент Гаврил Гаврильевич Филиппов талыллыбыта. Кини университекка 1992 сыллаахха саха филологиятын уонна култууратын бакылтыатын тэрийбитэ. Бу саха халаатыгар аан маҥнайгы бөлөххө үөрэммит учууталга учууталы кытта мин алтыһан турардаахпын студенны сылдьан ол Оконешникова Прасковья Ивановна Онтон салгыы Вячеслав Федорович Афанасьев диэн иккис оскуолаҕа биһиги практика бара сырыттахпытына биһигини этэргэ дылы ыбылы тардан бу учуутал идэтигэр киллэрбит дьоннор. Бу икки киһи туох бэлиэ дьонноруй диэн Мин холобура бүгүн биһиги бу предметтарбытыгар төрөөбүт тылга, литератураны үөрэтиигэ, республикаҕа ааттара ааттаммыт уонна биллэр уонна бүтүн республика үрдүнэн туох эрэ хамсааһыны таһаарбыт дьону ааттыахпын баҕарабын. Саха салаатыгар үөрэммиттэртэн өрөспүүбүлүкэҕэ, Арассыыйаҕа билим доктордара, уһулуччулаах методист учууталлар, норуот суруйааччылара, бэчээт эйгэтин үлэһиттэрэ, салайааччылар тахсыбыттара. 1990 сыллаахха балаҕан ыйын сүүрбэһэттэ күнүгэр Саха сирэ суверенитетын ылынарын туһунан декларация Саха автономнай Советскай Социалистическай Республикатын Үрдүкү Сэбиэтин иккис сессиятынан бигэргэммитэ. Декларацияҕа тылы-өһү, култуураны, үгэһи сайыннарыыга туспа пуун киирбитэ. Саха тыла нуучча тылын кытта сэргэ судаарыстыбаннай тыл ыстаатуһун ылбыта. Университекка 1992 сыллаахха саха бэлилиэгийтин уонна култууратын бакылтыата арыллыбыта. Урукку филология хаапыдырата үс буола арахсыбыта. Тыл хаапыдырата, литература хаапыдырата уонна саха тылын, литературатын уонна саха төрүт култууратын методикатын хаапыдыралара тэриллибиттэрэ, манна эбии психология хаапыдырата холбоспута. Саха салаата хас тидэни бэлэмниир бакылтыат буола улааппыта. Гаврил Гаврилович Филиппов, Роза Иннокентьевна Бравина уонна Анастасия Петровна Оконешникова көҕүлээһиннэринэн туспа факультет буолбута. Саха салаатын Уонна төрүт культура факультета диэн буолбута. Ийэ айымньылаах буоллахтара дии. Инньэ гынан науканнан дьарыктаныылара дириҥээн, кэҥээн, дакылааттарбыт ахсааннара элбээн, хаачыстыбата тупсан барбыта. Инньэ гынан 92 тыһыынча сылларга наука кандидаттара үүнэн тахсыбыттара. Ол үүнэн тахсалларыгар үнүстүүттэн Тобуруокап Николай Николаевиһы хаапыдыра сэбиэдиссэйинэн ыҥыран үлэлэппиппит. Инньэ гынан литература түөрүйэтин сахалыы үөрэтэр буолбута, диссертационнай сэбиэт тэрийбитэ. Инньэ гынан саха салаатыгар литератураҕа Исписэлиистэри, кандидаттары бэлэмнээһин кэҥээбитэ. Аны туран тыл халаатыгар, тыл литература история институтугар диссертационнай сэбиэт тэриллэн эмиэ тылга кандидаттарын бэлэмнээһин эмиэ кэҥээн барбыта. Университетка кандидат ахсаанынан эмиэ инники түспүппүт. Инньэ гынан билигин биһиги инники күөҥҥэ сылдьабыт. Аны Платонов Юрий Егоровиһы кытта дуогабардаһан кини театрын кытта саха култууратын факультетыгар эстрада артистарын бэлэмнээһини тэрийбиппит. Инньэ гынан хамсааһын тахсыбыта, саха артистара биллэн киирэн барбыттара. Уравина Розалина Викентьевна уонна Платон Алексеевич Слепцов буланнар ити культурология салаатын хайдыытыгар улахан кылаата киллэрбиттэрэ. Иннэ Баһылай Баһылай Сүллэрүөнаптыын үс кафедраны тэрийэн культура искусство кафедрата, фольклор кафедрата, культурология кафедрата диэннэри тэрийэн ити культура өттүгэр хайдыы тахсыбыта. Кэлин культура өттүгэр хайдыы туризм уонна социальнай сервис салаатын тэрийэргэ кыах биэрбитэ. Айталина Андриановна Борисова кылааттаах туризм салаата уонна сервис салаата тэриллэригэр 1996 сыллаахха отделение психологии психология идэтин тэрийбиппит. Ол саха омугун психологиятын үөрэх үлэтигэр туттарга, ол аата саха ыччатын үөрэтэргэ психология көмөлөһүөхтээх диэн санааны киллэрэммит сайыннарбыппыт. Баҕалтыа туспа арахсан бэйэтэ туспа баҕал институт буолан сайда олорор билигин. Инньэ гынан саха ураты толкуйа, саха иһиэрэ, саха майгыта психология сайдыытыгар тирэх буолбута диэн этиэххэ наада. Онтон ити бастакы түһүмэх учууталлартан ити сахаһылаатын бүтэрбит дьоннортон бэлиэ киһиннэн буолар Сивцев Гаврил Федотович диэн. Ити үрдээх интэриэһинэй личность эмиэ. Тоҕо диэтэххэ кини Бүлүү киһитэ Бүлүү педучилищетыгар үлэлээбит. Уонна кини уратыта диэн бу төрөөбүт тылын уонна литэрэтиирэтин, холобура, онно сыһыаннаах литератураны уонна бэйэтэ суруйан таһааран үлэҕэ республика үрдүнэн тарҕаппыт киһи. Каратаев Игнатий Иванович саха тылын үөрэтиигэ, хахааҕылыы оҕо хаҥатын тобулууга тугунан да холбуллубат темалаах, ол эбэтэр оҕону чуолкайдык саҥарарга үөрэтии, оҕону грамотаҕа үөрэтии диэн ити темалар тула үлэлээн кандидатскай таһымын Москваҕа көмүскээбитэ. Идрихинская Анастасия Гаврильевна диэн кини бу методистары кытта Никифор Никифорович Неустроевы кытта Гаврил Гаврильевич Филипповы да кытта буолуо тыл методиката элбэхтик алтыспыта уонна кинилэри кытта кыттыгас пособиелары суруйан таһааран учууталларга сүрдээх туһаны оҥорбут. Итин таһалга отто хайдах даҕаны ахтыбат буолуохпутун табыллыбат ити иккис көлүөнэ диэн этиэххэ сөп сахаһалаатын бүтэрбит дьоннортон Мария Егоровна Хлопкова диэн Суорун Омоллоонну сахалыы азбуканы оҥорон таһаарбыттара. Бу азбука өр сылларга бу биһиги саха оҕолоро төрөөбүт тылларыгар дорҕооннорун алфавитын үөрэтэн саҥарар, ааҕар, суруйар буолалларыгар үрдээх туһалаах Василиса Романовна Шишигина өр кэмҥэ, уһун кэмҥэ ити учууталлар идэлэрин үрдэтэр институкка туох даҕаны ыраларын, сылбаларын үлэтэргэ дылы көлөһүннэрин тоҕон үлэлээтилэр уонна Саха Республикатыгар холобура ити дьону билбэт саха тылын учуутала суох. Уонна оттон кэлиҥҥи кэмҥэ ити алтыспыт уонна Саха Бүлүү педколлеһыгар саха халаатын уонна культуратын салаатын арыйан үлэлэппит, ситиһиилээхтик үлэлэппит, биһитини кытта отой бииргэ бу факультет, бакылтыат эрдэхпитинэ бииргэ үлэлээбит Ульяна Федоровна Кондакова. Розалия Никитьевна уонна Платон Алексеевич толкуйдаан тобулан саҥа программаны оҥорбуттара культурологияҕа. Уонна бу Россияҕа үһүс университетынан бу үөрэх идэтин киллэрбиттэрэ. Онно Зверева диэн ити үөрэҕи иилээн саҕалаан ыытар начальник баар этэ уонна эппитэ ийэ халлар маладьыастаргыт баһана хайысханы үрдүк үөрэххэ хорсуннук киллэрдигит диэн. Онтон ыла культурология кафедра диэн баар буолбута. Эстрада сулустара үгүстэрэ ити кэмҥэ үөрэммиттэрэ. Холобура буоллаҕына Аһакалаатыгар үөрэммит Колон Павлов, Бурнашов, билигин кинилэр улахан биллиилээх артыыстар, народнай артыыстар буоллулар. Ол курдук биһиэхэ Хатылаевтар үөрэммиттэрэ. Эмиэ ити төрүт дорҕоону кинилэр кырдьык өрө таһаардылар. Өскөрүтүн биһиэхэ үөрэммэтэхтэр буолла. Төрүт дорҕоон тула идеята, концепцията кинилэргэ киириэ суох этэ дии саныыбын. Билигин мин аныыбын Магазин Баһылай Андреевы. Кини биһиги кафедраҕа үлэлээбитэ старшай преподавателинэн уонна кини тематын чабырҕахха ылан үлэлээбитэ. Онно билигин арыйталаан көрдөххө улахан академическай таһымнаах научнай үлэни суруйан көмүскээбит эбит. 1992 сыллаахха үөрэх миниистирэ Егор Петрович Жирков уонна университет ректора Василий Васильевич Филиппов, бастакы проректор Анатолий Николаевич Алексеев, декан Гаврил Гаврильевич Филиппов өйөөһүннэринэн Николай Гаврильевич Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи педучилище дириэктэрэ Николай Петрович Куличкин уонна дириэктэри үөрэх чааһыгар солбуйааччы Ульяна Федоровна Кондакова көҕүлээһиннэринэн Бүлүүгэ анал орто үөрэх кыһатыгар саха тылын уонна төрүт култуура учууталларын бэлэмниир салаа арыллыбыта. Үөрэҕи бүтэрээччилэр учуулуссаҕа ситэтэ суох үрдүк үөрэхтэнэн, университекка үөрэхтэрин үһүс куурустан салҕаан үрдүк үөрэҕи ылар кыахтаммыттара. 1948 сыллаахха Семен Петрович Данилов салалтатынан үлэтин саҕалаабыт Сэргэлээх уоттара литературнай куруһуогу кэлин Егор Петрович Шестаков-Эрчимэн, 1990 сылларга Василий Никитич Протодьяконов айымньылаахтык салайбыттара. Ол түмсүү кыһатыгар иитиллэн саха биллиилээх уруйааччылара үүнэн тахсыбыттара. Холобур, Моисей Епимов манна баар бу олоро Моисей Епимов, Николай Босиков, Иван Педесеев, Иннокентий Артамонов, Рафаэл Баҕатаайыскай. Бу куруһуоктан элбэх суруйааччы иитиллэн тахсыбыта, билигин куруһуогу тыл билимин хандьыдаата Матрена Петровна Попова салайар. Кэлин киирин саха факультетыгар 2010 сыллаахха бакылтыаппыт саҥа статустаммыта Россия Бэдэрээссийэтин хотугулуу-илиҥҥи норуоттарын тылларын уонна култуураларын үнүстүүтүгэр кубулуйбута, элбэх саҥа идэлэр арыллыбыттара 1995 сыллаахха тэриллибит Хотугу бэлилиэгийэ хаапыдырата холбоспута. Онон үнүстүүккэ саха тылын таһынан өссө эбээн, эбэҥки, долган, дьүкээгир уонна чукча тылларын идэлээхтэрин бэлэмнээһин саҕаламмыта. 2010 сыллаах кэлэн, аны туран Арассыыйа хотугулуу-илиҥҥи норуоттарын тылларын уонна култууратын үөрэтэр үнүстүүт буолбуппут. Ити эмиэ олох үрдүкү таһымҥа таҕыстыбыт диэн этэбин. Тоҕо диэтэххэ, биһиги өскөтүн урут наар саха тылын уонна төрүт култууратын үөрэтэр кыһа эбит буоллахпытына, кэлин биһиги үөрэтэр даҕаны, чинчийэр даҕаны эйгэбит кэҥээтэ. Ол курдук бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги тоҕус үөрэх хайысхатын тутан олоробут. Ол ханыктары диир буоллахха тыл үөрэҕэ, култуура үөрэҕэ, норуот уус-уран култуурата диэн баар, нууччалыы эттэххэ народная художественная культура диэн, ыччаты кытта үлэни тэрийии диэн баар, литэрэтиирэ айар үлэһитэ диэн баар үлэтэ. Итиэннэ сиэрбис, туур айаан, ыалдьыты көссүү, педагогическай үөрэхтээһин диэн курдук бу тоҕус салаалаахпыт. Билиҥҥи кэмҥэ үнүстүтүүт кэҥээтэ, сайынна, университет биир тутаах кыһата буола үүннэ. Ону билигин тыһыынчаттан тахса устудьуон үөрэнэрэ бигэргэтэр. Устудьуоннар Арассыыйа аан дойду таһымыгар билим, култуура, үөрэх тэрээһиннэригэр ситиһиилээхтик кытталлар, университет Саха Өрөспүүбүлүкэтин чиэһин көмүскүүллэр, аатын ааттаталлар. Төрөөбүт тылы билии диэн эдэр киһиэхэ санаатыгар санаа, күүһүгэр күүс, сэниэтигэр сэниэ буолар. Онно бэйэм ыччаты иитэр үлэҕэ үлэлиир буоламмын, дьиҥ сахалыы өйдөбүлү, өйү-санааны илдьэ сылдьар курдук сананабын уонна ыччакка оннугу тириэрдиэхпин баҕарабын. Чулан эдэр көлүөнэҕэ биһиги бу маннык саха тылын туһугар туруулаһар дьон-сэргэ үлэтэ-хамнаһа сыллата ыытылла турар диэн биһиги этиэхпитин баҕарабыт. Уонна биһиги ол ытык иэспит хас биирдии саха халаатын бүтэрбит устудьуон ити ытык иэһэ буолар. 1939 сыллаахха саҕыллыбыт үөрэх кыһата күн бүгүн Улуу Былатыан Ойуунускай «Саха тыла сайдыан баҕарабын, сайдыа диэн бэркэ эрэнэбин» диэн үрдүк баҕатын өрө тутан 85 сыл устата айымньылаахтык үлэлээн-хамсаан кэллэ.